nitwumva kamo k'abacu bapfuye ngo twige gusonera umuntu mu buzima bwiwe. Iki gikorwa cy'umurwi ushinzwe gutoza ukuri ni kudufasha kurekuriranira nicakirwe mu ntumbero twacifurije. Harashize imyaka yababa cange irenga gato y'icumi twemerewe aha mu Burundi ko haba umugwi wotohoza ukuri mu vyagiye biratubako no gufasha twese ngo turekuriranire. Twarahaye intumbero uwo mugwi mu bikorwa vyawo, twarawuhaye igihe wokorerako, twarawushingiye umwanya, twarawuhaye abantu bo gukoreramwo, naho batoba baratowe n'abanyagihugu. Twawutumye kudufasha kumenya ukuri ku vyagiye biraburabuza twebwe abarundi mu buzima bwacu. Twarawusavye ko wodufasha gutyo gushika ku kurekuriranira tukabana mu gahimbare k'abavukana. Ico gikorwa rero caratanguye kirimwo iyi ntambwe yo kuturonderera ibisigarira vy'abarundi bapfuye mu karengane karekare kugira ngo tuze tubasezere twese turi hamwe, abahutu n'abatutsi, duhejeje kurekuriranira ibibi vyatumye abo bantu bapfa uko bapfuye. Birumvikana ko n'izindi ntambwe zizokurikira, cyane cyane zisa n'iyi yatuzanye hano. Abo bantu bayongobeye cyane n'ubumbere bicwa inzima yongo, bene bo ntibashobore kubifubira, bazokenera gushikirwa. Nabo tubaririre tubabona, tubasezere n'imiburiburi mu bisigi vyabo nk'uko turiko turagirira aba. Ibi ndabivugishijwe n'icyifuzo abantu batari bake bafise cyo kubona nabo ababo baronderwa cyane kandi bagatorwa aho bahambwe kugira ngo babaherekezanye iteka. Naho aba bahisi batagishoboye kuvuga ururimi rwacu, baraha ngo badutera akamo, barashikiriye amaso yacu, bariko baraturiza, amarira atari make atemba aja mu nda, barashikiriye ubwenge bwacu, nabwo buriko buribaza igituma ibi vyabaye, ingene vyashobotse, abantu bahavuye babitegekanya bigaheza bikaranguka. Aba bantu baratonetse ukwibuka kwacu, nkako ntitwogenda tutibutse abo twabanye, abo twarangurira ubutumwa hamwe, abo twasangira akazi. Jewe mbere ndabifashe ngiki gitangaro umuhanuzi Ezekiel yatubwiye. Aya magufa ari imbere yacu arasubiye kuronga ubuzima dushaka kubaha, dushaka gutera iteka. Aya magufa arasubiye kutwibutsa ryabwirizwa risumba yandi yose. Umukama Imana yacu niwe musamukama,
urakunda rero umukama Imana yawe n'umutima wawe wose n'umushaha wawe wose n'ububasha bwawe bwose. Kandi ko tuzi uwo mukama, ko tuzi ko uwo mukama aturabira mu bikorwa. Nibwirizwa rigira kabiri risa n'iryo riturakunda mugenzawe nk'uko wikunda wewe nyene. Aya magufa asubiye kutubwira ati ntiwice. Aya magufa nyene niyahindukije umutima wacu ngo urabe ubuhirwe nyabwo abantu bashobora guhuriramwo bakabubanamo nk'abana b'Imana. Nivyo duhejeje kumva mu nkuru nziza yanditswe na Matayo. Aya magufa duteye akamo gashika kure mbere kugira ngo ibintu bisa n'ibi, inyifata isa n'iyi yashikanye abantu ku ngingo yababwiye yabatwaye ntisubire kuvugwa mu buzima bw'abarundi. Mbega turumvaga abavukanyi, mbega twoshobora kubigamburukaga abana b'Imana tudatanye kumwikomo. Mbega uwo tubwira akadushikira ku mutima yoba nde atari Imana yo nyene, kuko ari umuvyeyi wacu kandi ikaba ifise n'uburyo yodufasha kubitegera. Niwaramukuyangiye ibyo ari byo byose umunsi urizi nizobikubaza, kuko naho utobuvyemera ko icyo urubanza izorugucira. Nico nabasavye rero mu ntawe, nidusonera umuntu mwiteka ry'ubuzima bwiwe nibwirizwa ry'umuremyi wacu. Naho wogiyobagiza ndazi ko urizi, kuko igihe urirenzeko rihinduka indoge muri wewe. Naho uza kwicuza wamaze kurigaya no kurirengako, iryo tegeko riguma rigutara, riguma rikubaza, riguma rigusaba ngo wisubireko. Kirya gihe ugirira neza zina muntu wese, naho iryo bwirizwa nyene rigutuma uvukana na mugenza wawe. Ya majambere dushaka, ya mahoro tuguma twifuzanya ntashike nk'uko twavyifuza, nta handi ivyo biri atari mu gusonera no mu gukunda ubuzima bwa mugenzi wacu. Tukaramuka tuzitiye urukundo twabwirizwa kwereka Imana na mugenzi wacu ngo rwidegemvye, ngo ruranguke uko abo babishaka. Nukuri Uburundi buzoba buhire, buzoca buba butungane, buzoca bwuzura amahoro n'amajambere. Imana iduhezagire twese, itwakirire n'aba badukuye imuhira. Amen. Ukama itegereza ingendo ubwiza bwawe bungana, ungirira igikombe. Ni wowe gusa nacumuyeko, kandi nabikugiriye mu maso. Urubanza uciye ruraroranye, ntawe wigera ucungwa ngondagonde. Erega navukiye mu gicumuro, na nawe yarakisamanye. Weho wikundira intanganuke y'umushaha, nico gituma